Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 2 mac, 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán pilin báñgiyóre fori giyói de en hoóra. Pilin báñgiyóre fori giyói en hoódde, pilin ata hañsór decót mazé no táibo héndilla. Pilin ziyán báñgiyóre foijjé en hoór, foijjé de yó fanit. Éçe manúic duizon accíl. Treningor pilin, jet pilin, trening dedde éçe húdudor baár kúle giyói. Pilin solar mazé húdudor baár kúle giyói, kontrol gorí no fare, furi giyói en hoór. Ekkán ciz asé de, Bormar mazé zedún pilin beci issá, bout deri zobanat ekkán pilin, fasinjari pilin, dase mari dil de, faáror mazé, ot no faiyóre, beinna fozorot, kúa beci foijjé de, héndilla mazé. Yá yián raitor 10 baze, 10:30 baze korib 33 minitot en hoóra. Toi trening dedde pilin, treningor mazé húdudor baáre giyói en hoór. Húdudor baáre gile fúçiyóre pilin fanit kene foilló? Ítara zane yó hín. Te éçe ezzon fúitte de, zibá pilin solar de asé, híte fúitte de. Pilinot ar ezzon boói roiyé de asé, treningor dahote ezzon sera uggúa boói roiyé de asé, íte no fúçe, íte zam mari lami giyói en hoór. Íte zam mari lami giyói, ítare tuar de en hoór. Toi ar éçe kissú uán yián faiyé táiye, pilin báñga sorot mazé zaiyóre fanir mazé foijjé, uitar, uite moijjé de éilla kissú, de asé, ze salar, híte moijjé de héilla kissú faiyé. Ze niki fúitte, baiccé híte, ítar aijjó hóbor no fa, ítare maincé tuar de asé. Íte zam mari lami giyói. Éçe hawa dóre de héilla cis ókkol asé, híin loiyóre zam mari lami giyói. Dusra arekkán pointor mazé, aij foijjonto Bormar mamala eddúr hóraf ónor baade yó, onora ekkán cis buzó, eddúr hóraf ónor baade yó, toódda ki hoódde, militariye hóñc dile bá dec kamiyabot foóñsi faribó, decóitta ókkole dec faibó de, uorna foóñti muckil asé en hoór. Éçe sairó dakottí maredde udda. Bormar sairó dakottí maredde udda muckil asé en hoór. Militariye zodi hóñc dile bá decóittaye dec faibó de, noóile muckil asé. Bosór der bosór, bosór furai giyói ya. Geldé bosór Februarir 1 taríkka kuk buijjíl de, bosór furai giyói. Min Aung Hlainge ek bosór rakíbo buli hoiyé. Ek bosóror bútore zodi lain faidde óile tuáñrare óde bút gorát diyum, noóile 2 bosór laibo en hoiyé. Ene mogor ek bosóror bútore lain aró bigitté de, no fa. Lain faibo yó hontí, lain hín faite, cis uán gorá foribó hámaka. Honnán, ICJ ttí Rohingyar kes ziyán asé, yián fainal ówa foribó. Toi ítara lain faile faibo de, borna lain faite muckil asé. Yián buzí faro gom gorí. Halot héddur foijjonto bigitté. Osol mamala héçe. Toi hé hísabor uore ASEAN e yó ítarare hoitó saádde ki, hontarare ASEAN e hoitó saádde, hode ASEAN e ziín sairgán fañssán aiccá dil, sual dil, decót kúlasa gorí do, en gorí do, en gorí do, hokkán kúla no de niya, manúic dóro din eri di félo, híinor uore karwai goittó hoódde ekkáno aijjó karwai no goré, fac no goré. Házar, 10,000, 20,000 manúic eri diyé, nirohó manúic ziín dóijje iín, ar kiccú no goré. Hé hísafor uore kanun loi zará duñródde asó, dec faibar surot asé né, tuáñrar kanune dec dibo né? Bafo. Yurop, Amerika, wagaira wagaira, ikká Ostréliya, ikká tikká ziín eriya baár mulluk héen hoóde eriya, Ingraz mulluk ziín asé, iínor mazé kanun de hora. Iínor maincé, maincóre ikká zaibar fóti ekkán training or fóti ekkán cis fai zagói ítara. Yián ki? Journalist zará asé, hítara media ola ókkolori, hítara interview gorér, hítarattú manúic bason no. Hítarattú interview goríyoré zon goi. Basaibólla dhai ar uggúa asé. Ítara basaibó de, ítara no. Ítara video goríyoré zon goi. Ítarattú fet furani nái. Fet furani yián ítar ham no. Dec ekkán báñgi zar goi. Híanot zaiyóre tui han lagai no dis goi, tor ham no dec yián basao. Manúic uggúa mori zar goi, toratori zaiyóre sibi no dóris goi, tor ham no manúic íbaré bason. Tui yiánor contact no los. Tóile Bormar dec guñça sodobodor ói zar goi, Rohingya koum rasta rasta ói zar goi. Koumor ham no, hoggúa ziín da asé, themana hól, hoggúa leadership, enten gorér ham biliya, tum biliya, lor, cór do. Toi ítarar ham no, ítara hotá hoón koumoré. Ítarar ham no, ítara guñça azadi aní di faribó de yián ítarar nosib no, ítarar ham no. Ítara hotá don. Ítararé óre ikká system endilla de. Manúic uggúa dhakthore elaj goijjé, bason no bason, íban dhakthoror ham no. Hían íbar ham. Dec ekkánolla añára hotá hoiyí, dec yián uçí aái faron no faron, yián har ham? Ítarar ham. Decóitta ókkolor ham, dec banai faron no faron. Añára hotá diyí de. Añára zimmadari no bone, añára zaiyóre. Cis yiánoré buzí fara foribó. Étolla añára kiccú gorí no farí de, kiccú goríbar surot nái de añárattú. Kiccú goríyo no farí de, kiccú goríbar surot añárattú nái de. Tóile ó aam manúic ókkol zará niki asó, ene aam manúic en hoilé ziín hodún sáda sida asé eriya. Ze honó, ine kiccú no fúniyóre ekká fet fure afsus goré. Onorá báfo. Eén ekkán suneri mouka jonnotot zaibálla. Eén ekkán suneri mouka ziyán dec banaibálla. Eénlla ekkán dicár zaga añáráttu baró kiyé no fa. Hoó, dahottí Mok hodún asé, hoóde ítara dec asé, ítara zindigir mazé Ruáingga ókkole zodi part no udda goré, Moge dec loi no faribó. Yián habos. Yián zubano hoóidde hotá. Ki de? Ruáingga ókkole zodi part noiyó goré, Ruáingattú honókiye decólla noiyó duñrer, Ruáingattú honókiye decór babote hotó nohoór, foriyar dec sáro nizor decót talac goré, héeno honókiye nohoór, sak gorí Ruáingga ebbere gúm zagiyói, toóu Moge dec azad gorí no faribó. Kiyólla? Tolluaye dec azad gorí no fare. Tollua. Tollua hoódde militerir Bormar, de asé Borma kanun, Bormar, Borma ókkolor ziín fouj ókkol Min Aung Hlaing eriya, mane militeri ókkol Borma kanunor tollua Mog bagi. Mog bagire Bormar militariye Ruáinggare nuksan goríyore tulíbolla bóliyore banai diyé dé. Étallai banai diyé dé, étallai hítara hé mozin boinne dé, hé kus faiyé dé, étallai ítarar tollua hísafe ítara soledde, hétallai ítara dec azad gorí no faribó dé. Kussú gorí no faribó. Endilla endilla tái faribó dé. Ruáingga nizam ói giyé, ítarare mariyóre ítara céc gorí dibó. Maraiyó no foribó, otometik céc ói zaibó. Héndilla. Saiyó Ruáingga ókkoló abbar honó, onoráyó giya goríba. Ítaráyó dec tuadde falla bóli hoi, tarár loi thák diba, zut diba. Ítarar loi bom óibolla kucíc goríba, tarare biccác goríba, golot sáñt udda no. Hín beggín militeri ódode. Ekula aiccé, Mog boniyóre soledde. Uggúa maincé Mog hotá no zane eçé. Kissú zane de Bangladecór cúddu báca, Bandorbonor, Bandara hotá, ar kissú, iye zane de Borma hotá. Mog hotá ki no zane eçé. Beci hom. No? Híin óilde ki Mog hotá ziíne zane híinottí decólla fetturedde goille de. Ar baki manúic asé de neffaiccu ókkol, hétolla kamiyab no óibo de. Rohingya ham no goillé udda kamiyab no óibo. Buzí fara óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.